et me vaikselt alustame, et me ei kuritarvitaks teie reede õhtust aega. Ja nagu ma lubasin alguses, siis teises pooles on meil täiesti praktiline uue ravijuhendi tutvustus just valminud. Ja ma annangi sõna doktor Kadri Rohtlale, kes oli selle ravijuhendi töörühma juht. Ta paari sõnaga esmalt tutvustab, mis juhend, ja siis läheme ettekannetega edasi. Just, tervist. Transfusioonravi juhisega olen mina seotud tegelikult juba päris palju aastaid. Eesti Transfusioonmeditsiini Seltsi nii-öelda eestvedamisel vaatasin just, et esmase taotluse selle ravijuhise nii-öelda uuendamiseks või tegemiseks esimakordselt tegime aastal 2015. Ja siis paari aasta pärast jälle ja siis jälle ja siis jälle. Et eks neid eitavaid ja äraütlevaid nii-öelda vastuseid saades oli küll esialgu natuke kurb, aga need olid ka alati sellised toetavad. Et jah, saadakse aru, et teema on väga tähtis ja oluline, aga see on ka päris mahukas ja kõik ei juhiseid ei saa ühel aastal teha ja ikkagi nii-öelda julgustati jätkama nende taotlustega. Ja üks hetk see kinnitus siis ka lõpuks tuli, et nüüd on võimalik seda juhist tegema hakata. Ja kuna me olime saanud seda ette valmistada nii-öelda oma mõtetes ja kohendada ja mõelda, et kuidas me seda ravijuhist kokku paneme, et siis tolleks hetkeks oli ka selge, et kõik transfusioon ravi puudutavad teemad ühte ravijuhisesse kokku lihtsalt ajaliselt ei mahu. Ja saigi siis tehtud see mitmes osas, et tänaseks päevaks on valminud siis selle ravijuhise esimene osa ja teise osa koostamine algab siis lähinädalatel. Ja kui siin eelmises sessioonis oli ka põgusalt juttu, et selle nende soovituste andmisel võivad tekkida takistused, siis kas tervishoiuteenuste loetelu poolt, et see võib-olla ei toeta meie soovitusi või siis ka ministeriumi määrustes olevad punktid, mis võib-olla ei toeta, siis me neid asju oma juhise puhul nägime tegelikult juba ette. Me ju teadsime, mis seal kirjas on kusagil. Ja küllalt selle protsessi alguses sai tehtud siis ka taotlused nii haigekassale tervishoiuteenuste loetelu muudatuste läbiviimiseks ja laiendamisteks, kui ka sotsiaalministeriumile, et viia määrustesse sisse vastavad siis muudatused, mis toetaks meie soovitusi. Et sellest kõigest siis nüüd ka lähemalt. Nii, ja anname sõna doktor Renna Truusile, kes on Tallinna lastehaigla vereteenistuse arst ja räägibki patsiendi verekäsitluse kontseptsioonist selle ravijuhendi raames. Lugupeetud kolleegid, Eesti Transfusioonmeditsiini Seltsi nimel on mul eriline au siis tutvustada teile tänapäeva transfusioloogiat sissejuhatuseks meie uuele ravijuhendile. Et eelmine aasta oli Eesti Transfusioonmeditsiini Seltsile või eelmise aasta algus oli väga õnnelik, kuna see oli siis peale neljandat korda taotlemist, saime me jaatava vastuse, et Tartu Ülikooli ravijuhendite sekretariaat on võtnud selle meie taotluse töösse ja me saame alustada ravijuhendi koostamist. Mis meil sinnamaani oli, kõik kindlasti mäletavad seda väikest punast raamatukest, inimverest valmistatud ravimpreparaatide kasutamise Eesti juhend, mis võeti vastu 2005. aastal koos vereseaduse kehtestamisega Eestis. Ja siin see juhend, tegelikult sisuliselt ta ei olnud ravijuhend, ta oli ravimpreparaadi kasutamisjuhend, nii nagu ütles ka juba eessõna. Ja kui ma õigesti mäletan, siis haigekassa alguses
ütleski nende keeldumiste põhjuseks oli, et noh, kuna meil ravijuhendit ei ole, mida te tahate parandada, et see on hoopis ju kasutamisjuhend, siis me olime tegelikult nagu mingis patiseisus. Aga selleks, et aru saada, kuidas me siia tänapäeva oleme jõudnud, me peame heitma ka pilgu transfusioloogia ajaloole. Et see on hästi kokkuvõetud Shannon Farmeri ja James Eisbesteri artiklis 2014. aastal, kus nad annavad selged perioodid vereülekandele. Transfusioloogia, humaantransfusioloogia ajalugu on 200 aasta vanune tegelikult. Esimene inimvere ülekanne toimus 1818 inglise naistearsti James Blundelli poolt, kes siis kandis sünnitusjärgsel verejooksul naisele üle tema meheverd. Ja 19. sajandil proovitigi ravida vereülekandega siis sünnitusjärgset verejooksu. Prooviti ravida ka vaimuhaigusi ja inimeste elulemus peale vereülekannet oli kusagil 50% või alla selle, nii et pooled jäid ellu peale vereülekannet. Ja seda autorid nimetavad siis nimetatud pimedaks ajastuks, kui vereülekanne toimus nimetatud katseeksitusmeetodil. Et tegelikult ei saadud aru, et miks osa patsientis suri ja miks siis osad ellu jäid. Kuid nimetatud valgustusajastu saabus 20. sajandiga, kui 1900 Austria arst Karl Landsteiner kirjeldas AB0 veregrupisüsteemi. Ja alates sellest jäi siis suurem osa patsienti peale vereülekannet ellu, kuna patsientidele hakati valima vereülekandeks verd AB0 veregruppi järgi. Ja siin oli põhiline fookus siis patsientil ja doonoril korraga. Klinitsist valis patsienti jaoks doonori ning vereülekanne toimus otseselt patsienti voodi kõrval. Nüüd koos esimese maailmasõjaga ja sealt edasi juba jätkuvalt teise maailmasõjaga saabus nimetatud alturistlik periood transfusioloogias, kus raviti siis ägedat verejooksu, sügavat aneemiat ja fookus püsis ikkagi doonoril ja patsiendil. Peale sõdu saabus siis modernismi ajastu, arenes teadus ja tehnika ning hakati täisverd fraktsioneerima. Ja siin läks siis fookus verevarudele ja verekomponentidele. 1980. aastal saabus nimetatud postmodernismi ajastu. Sealt alates on siis AIDSi katastroof transfusioloogias ja siin läks siis kogu fookus ja rõhk toodangule ja verekomponentidele. Edasi 1990. Siin samuti siis kogu rõhk pandi komponentide viirusohutusele ja siis varude tagamisele ja oli nimetatud fookus, oli siis bürokraatlik ja poliitikonoomiline, et fookus oli põhiliselt verevarudel. Nagu te panete tähele, et siis patsientist siin vahepeal nagu keegi vist ei rääkinud ja seda soodustas ka see, et verekeskused olid eraldunud haiglatest ja tegelikult verekeskustes, kus valmistati komponente, ei teatudki tegelikult, mis haiglas toimus. Ja huvitav fakt on ka see, et esimene randomiseeritud uuring vereülekande toime kohta ja kõrvalmõjude kohta tehti aastal 1999.
kus siis uuriti traumapatsientide liberaalse ja restriktiivse ülekande. Oli kaks rühma ja uuriti nende siis elulemust ja kõrvaltoimeid. Nii et 100 aastat oli verd ülekantud ja ühtegi uuringut tegelikult ei olnud tehtud, mis toime on vereülekandel. Taas valgustus saabus siis selle sajandiga, et aastast 2001 kuni 2010, et see on tagasi pöördumine siis tõenduspõhise meditsiini poole, et plahvatuslikult hakati tegema uuringuid, hakati avaldama artikleid vereülekande kõrvaltoimete ja kõrvalmõjude kohta. Ja saadi aru, et labiilsed verekomponentid ülekanne ei oma head tõenduspõhisust ning et iseenesest võivad nad olla ka kliiniliste kõrvaltoimete põhjustajaks. Ning aastat 2011 nimetatakse siis patsiendikeskse verekorralduse alguseks. Ja transfusioonmeditsiin pööras oma näo uuesti patsiendi poole, küsides, et kas patsient üldse vajab vereülekannet, et miks me oleme tal nii palju vered üldse üle kandnud, et tekis nii nimetatud probleemikeskne lähenemine ja hemopoeetiliste puuduste ravis. Et sisuliselt läks siis mööda 100 aastat, et uuesti transfusioloogias avastada patsient. Ja seda patsiendi keskset lähenemist kutsutakse patient blood managementiks inglise keeles, mille selle mõiste võttis esimest korda kasutusele Austraalia hematoloog James Icepister 2005. aastal. Ta ütles, et patient blood management ei ole transfusiooni alternatiiv, vaid patsiendile suunatud ravistandard. Ja 2008. aasta artiklis öeldi, et peaaegu 40% vereülekannetest on tegelikult mitte vajalikud. Ning Icepister ütles ka, et klinitsistide esmane vastutus on käsitada patsiendi enda verd kui väärtuslikku ja unikaalset inimressurssi, mida ei või raisata, ning kaalutleda doonorilt saadud allogeensete verekomponentide ülekannetale siis, kui ei ole teisi võimalusi. Nüüd mõiste patient blood management, selle terminoloogiline tõlkimine eesti keelde, ka see võttis meie seltsil peaaegu 2-3 aastat, sest alguses sai tõlgitud patient blood managementi kui patsiendi vere juhtimist, siis oli ta korraldamine, siis oli ta käsitlemine. Küsisime lõpuks nõu TAI meditsiiniterminoloogia komisjonist. Seal öeldi, et sealt tuli nagu pall tagasi, et olete ise kõige targemad, et otsustage ise, kuidas seda tõlkida. Siis appi tuli õss, kus leidsime, et käsitus on vist kõige parem vaste sellele managementile, et käsitus on siis eesti keeles arusaam, mõistmine, kontseptsioon. Ja õss annab siis nagu liitsõnana looduskäsitlus, maailmakäsitus ja lõppu ma panin ise verekäsitus. Kui on sõna patsient ees, siis on muidugi, siis ei ole liitsõna. Patsiendi verekäsitus ehk siis kontseptsioon patsiendi verest. Patsiendi veri, see on kõige tähtsam, millest me lähtume tänapäeva transfusioloogias.
et algne definitsioon oli, et patsiendi pere käsitus, see on tõenduspõhine multidistsiplinaarne lähenemine, mis püüab optimeerida vereülekannet vajava patsiendi ravi. Ja raviotsuse tegemisel asetab kesksele kohale patsiendi, kelle enda veri on kõige olulisem ning kliiniline tulemus püütakse saavutada ilma perekomponentide ülekandeta. Laiend on ees ebavajaliku perekomponentide ülekandeta. 2009. aastal toimus esimene transfusiooni konsensuskonverents USA's Arizonas, mis võttis kokku siis sinna maani sel sajandil tehtud uuringud ja nende uuringute alusel selgus, et isegi 60% vereülekannetest olid ebavajalikud ja ainult 12% transfusioonidest olid näidustatud. Ja toodi välja, et transfusioonipraktika põhineb pigem arstide käitumuslikul harjumusel kui tõendusel ja vereülekanne on nii kinnistunud kliinilisse praktikasse, et mõnedes situatsioonides kergendab ta pigem arsti düskomforti kui patsiendi vaevusi. Ning vereülekande risk mõnes kliinilises situatsioonis on suurem, kui sellest saadab kasu, eriti intensiivravi, trauma ja kirurgilistel patsientidel on erütrotsüütide ülekanne seotud kõrgema surevuse ja haigestumusega. Ning kokkuvõttena öeldi seal konsensuskonverentsil, et transfusioonipraktika muutmisega on väga kiire, sellele ei ole alternatiive ning fookus peab suunduma siis verekomponentilt patsiendile. Et tuletan siin veel meelde, et meie see komponentide kasutamise juhend võeti vastu 2005 ja maailm ütles 2009, et fookus peab suunduma patsiendi poole. Et hästi on see paradigma muutus seletatud lahti Axel Hoffmanni ja Shannon Farmeri artiklis 5 asjaolu, mis muudavad vereülekande paradigmat. Et see on siis kasvav lõhe verekomponentide nõudluse ja pakkumise vahel, vereülekannete eskaleeruv hind, verekomponentide ohutuse küsimus, vereülekande kõrvaltoimed ja vereülekande küsitav efektiivsus. Et kasvav lõhe nõudluse ja pakkumise vahel tähendab seda, et vana maailma elanikkond vananeb pidevalt. Meie kõikide jaoks ei ole 90-aastased patsiendid enam mingi haruldus, vaid tänapäeva reaalsus, kuid sellised üle 70-aastased patsiendid tarbivad 8 korda rohkem erütrotsüütide suspensiooni, mida ütleb soomlaste uuring, kuid doonorite populatsioon on just 20-40-aastased. Eestis on praegu doonorite populatsiooniga küllalt hästi, sest laulva revolutsiooni lapsed, kus oli sündivus üle 20 000, et nad on jõudnud 35-40-aastaseks saada, kuid järgnev populatsioon kusagil 5-10 aasta pärast, seal on, toimus ju 10 000 võrra sündivuse langus aastas. Nii et ees ootavad doonorite osas küllaltki rasked ajad Eestis. Siis teiseks vereülekande eskaleeruv hind. Tegelikult on vereülekande hind kuni 5 korda suurem ühe doosi erütrotsüütide oma hinnast, kuna selle vereülekande hinna sisse läheb nii komponendi transport, komponendi säilitamine haiglas, laboratoorsed uuringud, ülekandeelsed uuringud, vereülekande monitoorimine, reaktsioonide käsitlemine. Kui praegu on ühe doosi erütrotsüütide suspensiooni hind 115 eurot, siis siit
väike arvutus, et selle ühe doosi ülekanne maksab haiglale siis kusagil 600 eurot. Nüüd verekomponentide ohutuse küsimus, et praegu määratakse veres 4 tekitajat, kuid tegelikult on vaateväljas 35 nakkustekitajat, mis võivad verega edasi kanduda, mida tegelikult ei määrata. Ja lõpuks jääb ka see inimliku veavõimalus ehk valevere ülekanne. Neljandaks vereülekande kõrvaltoimed. Suures Ferrarise uuringus, kus võeti kokku üle retrospektiivselt üle 1 000 000 patsiendi tulemused, selgus, et erütrotsüütide ülekannet saanud patsientidel on kõrgem suremuse risk, rohkem isheemilisi ja pulmonaalseid komplikatsioone, rohkem postoperatiivseid infektsioone ja sepsist, pikem haavaparannemise aeg, pikem haiglaravi aeg ja suurem immuunomodulatsiooni risk, et kiirem vähi taasteke. Ja viimaseks on üldse vereülekande küsitav efektiivsus, kuna puudub, tähendab see tõenduspõhisus vereülekande kliinilise efekti kohta on ikkagi küllaltki nõrk. Et sellepärast, selle viie põhjuse pärast me peaksime tegelikult väga kiiresti muutma oma transfusioonipraktikat või nende kokkuvõtte. Ja siia ma panin ka Aksel Hoffmanni 2011. aasta joonise, see on nüüd patient blood managementi klassika või kolm sammast, millele toetub patient blood management. See on siis esimene sammas, see on erütropoeesi optimeerimine ehk patsiendi aneemiaravi. Teiseks on jatrogeense verekaotuse minimeerimine ja kolmandaks patsiendi enda füsioloogilise reservi toetamine aneemia talumiseks. Kuidas rakendatakse maailmas patient blood managementi, kuidas ellu viiakse riigiti väga erinevalt. Kõige kaugemale on jõudnud Austraalia, kus see on riiklikult tasemel leidnud rakendust, loodi spetsiaalne National Blood Authority, kes siis kõigepealt viis sisse kompleksed juhendid 6 moodulis. Ja kui me vaatame neid Austraalia juhendid, siis mulle tundub, et kuigi me nüüd esimese osana jõudsime teha täpselt samuti ägeda verejooksu massiivse transfusiooni ja perioperatiivse käsitluse transfusioonravijuhendis, siis teises osas me kindlasti seda 4 eriala ei jõua haarata. Et tundub, et läheb 3 osa peale. Et lapsed ja neonatal jääb kindlasti selle aastal välja. Ja Euroopa komisjon on välja annud 2 juhendit, kuidas siis haiglad saaksid sisse viia patient blood managementi põhimõtteid ja kuidas siis tervishoiu organid või need otsustajad saaksid seda sisse viia. Eelmisel aastal andis Maailma tervishoiuorganisatsioon välja oma poliitika nagu lühikokkuvõtte patient blood managementi alal, et on vaja kiiresti sisse viia, kuna just vähem arenenud riikides on ikkagi verevarud limiteeritud ja ei ole kättesaadavad. Väga palju on aneemiat, väga palju on sünnitusjärgseid verejookse. Nüüd selle aasta veebruarist tuli välja uus nimetatud globaalne patient blood managementi definitsioon, kuna vajadus selle järgi on sellepärast, et on aratud nii palju erinevaid spetsialiteete, nii palju erinevaid erialasid, et kõik saaksid ühtemoodi aru, mis asi see patient blood management ehk patsiendi verekäsitus siis on. Et siin on kuvatõmmis
NATO sümpoosiumilt, kus see Shannon, mis ta oli, Arias Sander siis esitleb seda patient blood managementi definitsiooni. Et ma proovisin siis tõlkida eesti keelde selle pika ingliskeelse lause. Patsiendi verekäsitus on patsiendikeskne, süstemaatiline ja tõenduspõhine lähenemine patsiendi ravitulemuste parendamiseks koos patsiendi ohutuse ja volituse samaaegse edendamisega läbi tema enda vere korraldamise ja hoidmise. Siin kohal tahaksin öelda, et kindlasti on kolleegidel keelelisi korrektuure selle tõlke suhtes, et kõik on oodatud, et kui kellegil tuleb mingi parem variant, andke teada, võtke ühendust. Ja oma ettekande lõpetuseks samast NATO konverentsilt kuvatõmis, et tänava transfusioloogia on siis toetub patsiendi verekäsituse kontseptsioonile ja patsiendi verekäsitus on multidissiplinaarne ja multiprofessionaalne. Et näete, need lillad kärjed on siis kliinilised erialad, mis on haaratud patient blood managementiga. Sinised kärjed on nimetatud kliiniline tugi. Siin on siis transfusioon, meditsiinispetsialistid, laborispetsialistid, kliinilised farmatseudid. Rohelised on kvaliteedi spetsialistid ja haigla administratsioon. Sinised kärjed on rahvatervise eksperdid ja ökonomistid ja kollased on siis patsiendi esindajad ja juriidilised eksperdid. Ning punane on siis patient blood managementi implementeerimise või sisseviimise eksperdid. Juhiksin tähelepanu just sellele kollasele patsiendi poolele, et meid ootab ees tegelikult patsientide koolitamine või harimine oma verealal. Patsient peab olema teadlik, mis see tema veri on, miks see talle oluline on ja kui temast ja patsient peab olema kaasatud oma raviprotsessi, et siis on ka ravitulemus kindlasti palju parem. Tänan kuulamast, kui kellelgi on huvi transfusioonmeditsiini vastu, siis või olete lahkelt oodatud külastama meie seltsi kodulehte. Tänan. Aitäh, doktor Truusile, ja on teil küsimusi sellele põhjalikule ülevaatele? Ei ole. Kõik sai selgeks. Aitäh. Nüüd saab sõna järgi teine töörühma liige, doktor Mari Punab, kes on hematoloog Tartu Ülikooli kliinikumis ja tema räägib preoperatiivsest patsiendi käsitlusest, mis on päris põhjalikult selles ravijuhendis kajastatud. Palun. Tere, mina olen Mari Punab, töötan hematoloogina Tartu Ülikooli kliinikumis ja olen tõesti olnud osaline selle uuendatud või uue ravijuhise koostamisel ja tegelikult ka sellel 2005. aasta inimverest valmistatud ravimpreparaatide juhendi koostamisel. Ja räägin kiiresti ja põgusalt preoperatiivse patsiendi käsitlusest ja püüan siis sealhulgas ka intravenoossest rauaasendusravist rääkida. Nüüd jätkates sealt, kus Renna pooleli jäi või lõpetas, et patsiendi verekäsituse valguses
patsiendi niisuguse perioperatiivse käsitluse aluseks on siis põhjalik operatsioonieelne hindamine aneemia võimalike hüübimishäirete esinemise suhtes, vajadusel nende korrigeerimine enne operatsioonile minekut aegsasti, eesmärgiga vähendada verekomponentide ülekannete vajadust ja läbi selle siis ka transfusiooniga seonduvaid võimalike kõrvaltoimeid. Nüüd see transfusioonravi juhendi esimene osa, mis ju tegelebki ägeda verekaotusega ja operatsiooniga seotud verekaotusega, selle juhendi kohaselt või ta annab, sellise juhend annab 6 soovitust patsiendi käsitluseks enne operatsiooni. Kõigepealt plaanilisele operatsioonile mineval patsiendil tuleb siis hinnata veritsusriski anemia esinemist varakult. Ta soovitab teha seda 1-2 kuud enne operatsiooni. Tegelikult võiksin mõelda nii, et juba siis, kui see operatsioon plaanitakse, kui see näiteks on selline pikaajalise etteplaneerimisega, pooleaastase etteplaneerimisega operatsioon, siis võiks need esmased uuringud juba siis teha. Ja kui on mingisugused muutused, siis need juba korrigeerida, aga kindlasti tuleb kuu paar enne operatsiooni need analüüsid üle vaadata, sest see seis, mis oli 6 kuud enne, ei pruugi olla sama 2 kuud enne operatsiooni. Patsienti, kes läheb operatsioonile, tuleb hinnata, või tähendab veritsusriski operatsioonile mineval patsiendil, tuleb hinnata nii patsiendi enda aspektist kui ka selle konkreetse protseduuri aspektist, on madalama veritsusriskiga protseduure, on suurema veritsusriskiga protseduure. Aneemilisel patsiendil, kes läheb suure veritsusriskiga plaanilisele operatsioonile, tuleb siis korrigeerida hemoglobiini sisaldust, korrigeerida aneemiat vastavalt selle põhjusele enne operatsiooni, mis ei tähenda 1-2 päeva enne operatsiooni vere ülekannet, vaid ikkagi aegsasti kuu paar või veelgi varem see aneemia hinnata, ja kui ta on, siis uurida selle põhjuseid ja rakendada aneemiravi vastavalt põhjusele. Suure veritsusriskiga plaanilisele operatsioonile mineval rauavaeguse või rauavaegusaneemiaga patsientil soovitatakse kasutada rauavaeguse raviks intravenoosset rauapreparaadi manustamist. Ja 6. oluline punkt on see, kui patsient kasutab mingisuguseid hüübimist mõjutavaid ravimeid, tuleb aegsasti hinnata nende ravimite katkestamise või jätkamise vajadus enne operatsiooni, võttes arvesse selle põhjuse, miks patsient seda või teist ravimit saab, ravimi farmakoloogiat, operatsiooniga seotud veritsusriski ja patsienti kaasuvaid haigusi ning patsienti tromboosiriski. Nüüd natukene esmalt veritsusriski hindamisest patsientist lähtudes, see ei alga mitte analüüsidega, vaid tegelikult väga lihtsa asjaga küsitlusega. Siin on toodud üks näide, kus on rida küsimusi erinevate võimalike veritsuste kohta, mis kokkuvõttes annavad hea ülevaate sellest, kas patsiendil võiks olla mingisugust kalduvust veritsusele, mingisugust hemostaasisüsteemi häiret või mitte. Küsimused on siis limaskestade tüüpi veritsuse kohta, liigeste lihaste siseste veritsuste kohta, kas on olnud verd välja heites, menstruaalveritsuse rohkuse kohta, kas on esinenud verevalumeid, suuri verevalumeid ilma ilmse traumata, kas on rohket veritsust väikestest haavadest, kas on hambaid välja tõmmatud. See on kusjuures väga hea küsimus, sellepärast, et hamba ekstraktsioon on hüübimissüsteemile või hemostaasisüsteemile väga suur väljakutse nii primaarse hemostaasi kui koagulatsioonisüsteemi poolest. Kas on tehtud operatsioone suuremaid või väiksemaid, kas sellega on kaasenud varem veritsust, kui jah, kas see oli kohene või hiline, kas on muid kaasuvaid haigusi, kas inimene on saanud vere või verekomponentide ülekandeid, milliseid ravimeid ta tarvitab. Ja oluline küsimus on ka see, et kui tal endalgi pole olnud veritsusi, kas tema sugulastel on olnud kalduvust veritsustele või esinenud tõsist veritsust operatsiooni järgselt. Kliinilises pildis annab vihjeid võimalikule veritsusele ja selle tüübile siis ühte või teist tüüpi hemoraagilise diateesi avalduste esinemine, petehjad, teleangiektaased, liigesesisesed veritsused, lihasesisesed veritsused, hematoomid, nendel kõigil on erinevad põhjused või patogeneetilised põhjused. Ja siit edasi siis analüüsid, millised on hemostaasi screening testid. Juhendid toovad selleks trombotsüütide arvu, protrombiini aja ja osaliselt aktiveeritud tromboplastiini aja. Tegelikult ma tahaks siia väga lisada ka trombotsüütide funktsioonitestid, aga
soovitatakse siis neid screening-teste teha nendel patsientidel, kelle enda anamneesis või läbivaatuse leiul või perekonna anamneesis on mingid viited veritsusprobleemile. Ja kui nendes testides on siis mingid nihked, siis vajadusel juba määrata ka täpsemad hüübimisüsteemi uuringud. Kui nüüd on olukord, kus kirurg peab vajalikuks, inglise keeles oli see lausa sõna request, nõuab, patsiendist või protseduurist lähtudes niisugest patsiendi üldmeditsiinilist või hematoloogilist hindamist, tuleks neid uuringuid planeerida järgnevalt. Kui anamneesis ja kliinilises leius puuduvad viited veritsusele, siis määrata hemogramm koos leukogrammiga ning vajadusel vereäige hindamisega, protrombiin, APTT, kreatiniin, maksanäitajad ja muud analüüsid siis juba vastavalt konkreetsele kliinilisele näidustusele. Ja kui anamneesis on viited veritsushaigusele või veritsusprobleemile, siis lisaks eelnevale ka kohe täiendavalt hüübimissüsteemi analüüsid lähtudes juba veritsuse kliinilisest tüübist. On need siis trombotsüüdi funktsioonitestid, von Willebrandi faktori määramine, 8. või 9. või mõne muu hüübimisfaktori määramine ja nii edasi. Ja kindlasti sellistel juhtudel on mõistlik teha ka hematoloogi konsultatsioon. Ja patsientile, kellel ei ole anamneesis ega kliinilises leius mingeid viiteid kalduvusele veritsusele, pole ka perekonna anamneesis ja pole tegemist suure veritsusriskiga protseduuriga, siis tegelikult suured nii retrospektiivsed kui prospektiivsed uuringud on näidanud, et hemostaasi screening teste nendel patsientidel teha ei ole vaja. Ja need seisukohad on siis, siin on ka kaks viidet toodud nii Briti hematoloogia standardite komitee kui Ameerika anestesioloogide ühingu poolt ka toetatud. Nüüd, kuidas abistab see meie konkreetne transfusioonravijuhend? Juhendi lisas 2 on ära toodud invasiivsete protseduuride ja operatsioonide klassifikatsioon veritsusriski alusel tuginedes Ameerika Ühendriikide 2017. aastal koostatud klassifikaatorile protseduuride veritsusriskidest lihtsalt. Toon ühe näite sellest. Neid tabeleid saab ilusti ise lahti võtta, neid on seal rohkemgi. Ja lisa 3 on üks väga hea lisa, väga palju väga põhjalike tabeleid, aga tegelikult ülevaatlike ja hästi kiiresti infot andvaid tabeleid antitrombootiliste ravimite kohta plaanilises kirurgias ja erakorralises situatsioonis on toodud ära nii nende ravimite klassid, mõju hüübimisanalüüsidele, juhised nii antiagregant kui antikoagulant ravi katkestamiseks plaaniliste operatsioonide korral või erakorraliste olukordades, juhised sildamiseks. Ja ka tabel antitrombootiliste ravimite toime neutraliseerimise kohta eluohtlike veritsuste ja erakorralise invasiivse protseduuri korral. Ja rohkem ma veritsusriskist ei räägikski, läheme preoperatiivse aneemia ja rauapuuduse käsitluse juurde. Aneemia on üks olulisemaid või kõige olulisem transfusiooni vajadust mõjutav riskifaktor, mis vajab operatsiooni eeluurimist ja kui aneemia on, siis on vajalik see korrigeerida selleks, et välditavat transfusiooni ära hoida. Kas kõik haiged vajavad uurimist aneemia suhtes? Jällegi vastus on, et ei vaja. See on vaja teha kõikide operatsioonide eel, kus on oodatav verekaotus üle 500 milliliitri või transfusiooni risk üle 10%. Neid haigeid tuleb eelnevalt uurida aneemia suhtes. Soovitatakse uurida kindlasti ka vanemajaalisi ja kaasuvate haigustega inimesi. Ja need uuringud tuleks alustada siis preoperatiivselt nii vara kui võimalik, ideaalis kohe, kui operatsiooni planeeritakse, et jõuda aegsasti seega korrigeerida. Nüüd miks me räägime valdavalt rauapuudusest? Mina näen siin kahte põhjust. Esiteks rauapuudus aneemia on kõige sagedasem hüppaproliferatiivne aneemia üldse. Ja teine lugu on see, et operatsiooniga me ju eeldame, et siin on või mõtleme ja arvestame, et tekib verekaotus. Verekaotusega kaotame ka rauda. Ehk siis kui see haige on ka normaalse hemoglobiiniga, aga madala rauasisalduse, rauatasemega, on rauadefitsiidis juba enne operatsiooni. Operatsiooni hetkel see asi ei parane, vaid vastupidi, see süveneb veelgi rohkem või vähem. Ja see on põhjus, miks operatsiooni järgse aneemia kiireks lahenemiseks on oluline eelnevalt hinnata ära rauadepood.
Nüüd, mis puudutab analüüse, siis ferritiini tase alla 30 mikrogrammi liitris on kõige tundlikum ja spetsiifilisem test absoluutse rauadefitsiidi kindlaks tegemiseks kaasuval põletiku esinemisel või siis madala transferiini saturatsiooni korral alla 20% on see kriteerium, on rauadefitsiidi kriteeriumiks ferritiini tase alla 100 mikrogrammi liitris. Ja kui siis leitakse aneemia ja rauapuudus, tuleb suurem plaaniline operatsioon võimalusel edasi lükata, kuni need aneemia ja rauapuudus on korrigeeritud. Soovitatakse preoperatiivse aneemia ravimisel, et hemoglobiini sihteesmärk peaks olema 130 grammi liitris nii naistel kui meestel, et vähendada siis võimalike transfusiooni vajadust ja transfusiooniga kaasnevaid riske. Ja suukaudne rauaasendus tuleb arvesse nendel, kellel saab operatsiooni pikemaks edasi lükata. See 6-8 nädalat on täiesti selgelt ühest patient blood managementi programmist võetud, aga see on tegelikult vähene aeg. Kommenteerin hiljem, aga intravenoosne rauaravi siis tuleb arvesse nendel, kellel kas suukaudne ravi ei ole võimalik efektiivsuse puudumise pärast või talumatuse pärast, aga samuti ka nendel, kelle operatsioon on vähem kui 6 nädala pärast. Nii, ja algoritm aneemia ja rauavaeguse leidmiseks patsientidel, kellel siis on planeeritud olulise veritsusriski või eeldatava verekaotusega operatsioon, et millised analüüsid teha, need on hemogramm jällegi viieosalise leukogrammiga, tegelikult ilma leukogrammita hemogrammil ei ole üldse mingit mõtet, ma ei tea, miks seda tehakse, aga see ei ole hea praktika. Ferritiin ja oluliste kaasuvate haiguste korral lisaks siis muud analüüsid nii rauapaneelist, transferiini küllastatus, transferiini lahustavad retseptorid, kui ka foolhappe ja B12 vitamiin ja siia juurde siis ka põletiku näitajad ning neerufunktsiooni näitajad ja omalt poolt tahaks lisada siia ka maksanäitajad, minu mõelest oleks see ka otstarbekas. Ja analüüside nihked rauavaegus aneemia korral on siis siin allpool olevas tabelis ära toodud ja siin päris all on ka viide hematoloogide seltsi kodulehele, kus on üleval rauavaegus aneemia käsitluse juhend, kus saab nii laboratoorseid uuringuid kui ka muude uuringute kohta detailset infot ja ka rauavaegus aneemia ravi kohta, kui on seda soovi rohkem lugeda. Aga nüüd tulles tagasi nende preoperatiivsete uuringute juurde, kui siis patsientil leitakse aneemia. Kui patsientil leitakse aneemia ja ferritiin jääb alla 30 mikrogrammi liitris, on tegemist absoluutse rauadefitsiidiga. Nendel patsientidel on näidustatud rauaasendusravi. Ja samas tuleb neid patsiente hinnata rauavaeguse põhjuste suhtes, et uuringud vastavalt ära teha, kuidas kliinilised viited on. See on oluline ravi osa. Kui nüüd ferritiine vahemiku 30-100 mikrogrammi liitris aneemilisel haigel ja siin kaasub kas siis põletiku näitude tõus või krooniline neerupuudulikkus, saame arvestada, et on tegemist ikkagi rauadefitsiidiga kroonilise haiguse või põletikulise haiguse taustal. Jällegi tuleb seda haiget uurida rauavaeguse põhjuste suhtes, aga on tal täiesti põhjendatud ka rauaasendusravi rakendamine ja ühtlasi siis vajadusel hematoloogi või neerupuudulikkuse esinemisel ka nefroloogiga konsulteerida. Ja kui nüüd ferritiin jääb üle 100 mikrogrammi liitris, siis tuleks tegelikult otsida aneemiale muud põhjust, rauapuudus on siin vähe tõenäoline ja uurida siis haiget ka muude võimalike aneemiat põhjustavate seisundite suhtes kaasaratud B12 vitamiini poolhappe vaegus, aga ka rida muid haigusi. Ja kui nüüd on olukord, kus patsiendil ei ole aneemia taga, ferritiini tase on alla 100 mikrogrammi liitris, on küsimus, kas ta vajaks rauaasendusravi või mitte. Ja siin pakutakse siis niisugest lähenemist, et kui on selline suurem operatsioon, millega eeldatav kaasnev verekaotus võib viia hemoglobiini langusele rohkem kui 30 grammi liitri võrra, siis see patsient tegelikult võiks saada intravenoosset rauaravi ja kui see
ferritiini tase alla 100 tähendab ka ferritiini taset alla 30 mikrogrammi liitris, siis ta igal juhul peaks ennem operatsiooni saama intravenoosset rauasendusravi, selleks et depoo korrigeerida. Rauahaiguse põhjuste juurde pikalt ei peatuks, sagedasemad põhjused täiskasval on veritsused, nii nähtavad kui varjatud seedetraktist, kuseteedest, günekoloogilisest sfäärist, seal hulgas vererohked menstruatsioonid, imendumishäired, suurenenud vajadus raseduse imetamise ajal, kasvuperiood on juba laste teema ja dieediprobleemid. Ja uuringud on siin põgusalt toodud. Täpsemalt saab siis jällegi sellest hematoloogide rauavaegus aneemia käsitlusjuhisest lugeda siin toodud viitel klõpsates. Ja aja huvides läheks edasi rauaasendusravi suukaudne. Kui seda rakendada, siis annus oleks 100-200 mg kahevalentset rauda sisaldavat preparaati üks kord päevas. See on erinevus varasematest soovitustest, kus soovitati seda doosi jagada. Tänasel päeval enam mitte. Peab arvestama, et aneemia taandub ligikaugu kuu aja jooksul ka rauadepoode täitmiseks kulu 4-6 kuud, nii et isegi nendel, kelle operatsioon tuleb alles 6 nädala pärast või 8 nädala pärast, ikkagi suukaudne raviperiood jääb liiga lühikseks, et depood täita. Pooleaastase ajaperioodi jooksul ta sobiks küll. Ja intravenoosne rauaasendusravi siis antud kontekstis on näidustatud, kui on rauavarusid vaja kiiresti täita. Kirurgiline protseduur vähem kui 6-8 nädala pärast. Nüüd siin allpool on toodud ka natukene sellist taustainfot ferritiini ja säilitusravi ühikute vastavuse kohta ja kui palju kulub keskmisel täiskasvanul säilitusrauda hemoglobiini tõstmiseks 10 grammi liitris võrra. Kui need natukene vaadata, lugeda ja mõtiskleda, siis on ka aru saada, miks näiteks alla 100 mikrogrammise ferritiiniga patsient, kes läheb operatsioonile, kus verekaotus on põhjustab suurema hemoglobiini languse kui 30 grammi liitris, viib rauavarude tühjenemisele ja miks selline patsient võiks siis saada sellises olukorras juba eelnevalt rauasendust. Aga lähen edasi. Natukene omaette grupp on pahaloomulise kasvajaga patsientid, kellel on kasvaja tõttu veritsus. No kõige tuntum grupp on siin kolorektaalse vähiga haiged. Ja nendel ja võiksid siia kuuluda ka günekoloogilise kasvajaga haiged, kes veritsevad. Nende puhul peab arvestama sellega, et neil on oma sellest kasvajast tingitud veritsus, mis jätkub kuni kasvaja ravi ehk operatsiooni tegemiseni. Ja me küll võime korrigeerida nende rauadepood, aga see veritsus kogu aeg jätkub ja ta kaotab rauda täpselt kuni sinna operatsioonini. Nii et nendel on nagu väga vajalik see operatsioon teha võimalikult rutem pärast haiguse diagnoosimist 2-3-4 nädala jooksul ja juhised nendel oleks siis sellised. Kui hemoglobiin on neil alla 80 grammi liitris ja patsient on hemodünaamiliselt ebastabiilne, tegelikult siin on näidustatud erütrosuspensiooni ülekanne, et see haige stabiliseerida. Kui hemoglobiin on üle 80 grammi liitris või alla 80 ja patsient on asümptomaatiline ja ta on rauadefitsiidis, transferiini küllastatus on madal, ferritiini tase on alla 100 mikrogrammi liitris, siin ei ole mitte seda 30 mikrogrammilist piiri, vaid alla 100 mikrogrammi liitris tulenevalt kasvaja haigusest on intravenoosne rauaravi neil selgelt näidustatud. Kui ferritiini tase jääb üle 100 mikrogrammi liitris, siis on tegemist pigem funktsionaalse rauadefitsiidiga ja mõningad allikad annavad siin soovituse intravenooset rauaravi teha, teised mitte, et selgelt sellist otsest näidustust ei ole. Ja ilma aneemiata patsientidel tegelikult seda intravenooset rauaravi ei peeta vajalikuks. Nüüd tulles tagasi üldiste põhimõtete juurde, et jah, eesmärk juba ennem sai öeldud, siht eesmärk hemoglobiinile oleks preoperatiivse rauaasendusravi tegemisel oleks 130 grammi liitris saavutada. Nüüd nendel kolorektaalvähi haigetel see pole võimalik jätkuva veritsuse tõttu. Nendel kirjeldatakse kirjanduses hemoglobiini tõusu operatsiooni ajaks 13-18 grammis liitri kohta võrra ainult. Küll aga on näidatud, et nendel haigetel, kes said operatsiooni eelselt intravenoosset rauda, on 30. päevaks oluliselt kõrgem hemoglobiini tase kui neil, kes ei saanud.
ja nendel on ka mitteaneemilise patsiendiga võrreldav eritrosuspensiooni ülekannete vajadus perioperatiivselt. Nii et igal juhul isegi, kui ei saavuta nendel haigetel enne operatsiooni hemoglobiini sinna 130 grammi liitril tasemele, siis see rauaasendusravi ikkagi on igati põhjendatud rauadefitsiidi korral. Intravenoosset rauaasendusravi on soovitav teha mitte hiljem kui 2 nädalat enne operatsiooni, sellepärast et 2 nädalat on see miinimum aeg, mille rauaravi alustamisest, mille järel hemoglobiin hakkab tõusma. Kui me teeme nädal enne operatsiooni rauaasendusravi, siis meil ei olegi oodata mingisugust dünaamikat hemoglobiini osas. Milliseid doose kasutatakse? Kasutatakse nii fikseeritud kogudoosi 1000 milligrammi või individuaalselt kohandatud doosi lähtudes hemoglobiinist ja patsiendi kehakaalust. Kansooni valem on siin toodud ja on iga intravenoosse rauapreparaadi SPC-s samamoodi ka toodud. Ja millega peab arvestama? Kuigi intravenoosset rauaravi peetakse ohutuks, siis ikkagi tuleb arvestada ülitundlikkusreaktsioonidega, mis tõttu see patsient peab olema silma all nii infusiooni kestel kui ka pärast seda veel vähemalt 30 minutit. Ja jällegi kõik SPC-d ütlevad, et šoki kupeerimise ja elustamise võimalused peavad olema tagatud. Sellel slaidil on mõned näited intravenoossetest rauapreparaatidest, neid ma läbi käima ei hakka, aga siin allpool on ka haigekassa teenus koodid toodud ja praegusel hetkel on küll niimoodi, et intravenoosse ravi tasu kompenseerimise rakendustingimused toovad ära hemoglobiini taseme alla 100 grammi liitris, aga hea uudis on see, et need rakendustingimused on hetkel muutmisel, et selleks, et võimaldada seda kasutada preoperatiivseltel patsientidel, kellel ei ole mõtet oodata hemoglobiini languseni alla 100. Ja kokkuvõtteks, operatsioonile mineval patsientil vähemalt 1-2 kuud enne operatsiooni tuleb siis hinnata nii patsienti kui operatsiooni veritsusrisk, hüübimist mõjutavate ravimite osas taktika, kui ta need kasutab, teha analüüsid aneeme ja selle põhjuste hindamiseks ja korrigeerida hemoglobiini sisaldus veres vastavalt aneeme põhjusele enne operatsiooni. Niisugune kiirmarss läbi siis selle kahe teema. Tänan kuulamast ja soovin teile ilusat kevadet. Aitäh, see oli tõesti kiire, aga väga põhjalik ülevaade. On teil küsimusi, doktor Vanaküla? Ja, palun. Ma annan. Aitäh, väga hea ülivaatliku ettekanne eest. Olen Helena Gapeeva, taastusarst. Meil tihti tulevad patsientid peale operatsiooni, peale ortopeedilist või lülisambo operatsiooni. Aga soovitused antud nii, et ritafer üle päeva 100 milligrammi. Kas see on vale? Ei, see ei ole vale. Et see võib olla ka üle päeva tänapäevaste teadmiste juures. Et miks ei ole enam seda doosi jagamist 2, ongi üle kõikide nende tagasisidemehanismide, hepsidiinimehanismide, et see teine doos ei imendu. Ja mõnikord me soovitame ülepäeva võtmist lihtsalt taluvuse aspekt parandamiseks, aga tegelikult see võib anda ka parema efekti imendumise osas just üle nende hepsidiiniga seotud tagasisidemehanismide. Et see ei ole tegelikult vale. Aitäh, doktor Punab. Ja siis meie sessiooni lõpetab doktor Kadri Rohtla, kes räägib täisvere toodete arendamisest ja kasutamisele võtmisest loodetavasti. Siis, palun. Just. Et ma räägin siis täisverest, et see oli ka meile endale ravijuhist alustades selline oluline küsimus, et kuna meie eriala seltsi konverentsidel juba viimased 10 aastat jälle aktiivselt räägitakse täisverest, mida me oleme eelnevalt harjunud rääkima, et see on ikkagi nii öelda toormaterjaliks ülejäänud verekomponentide tootmiseks, mitte noh, otse ülekanniseks enam tänapäevaselt. Aga nagu räägitud, uus tulemine, et miks ja kas see on päris täpselt see sama asi kui varem või see on midagi uut. Et millest ma siis räägin? Põhuselt üldse sellest täisvere ajaloost, tema kasutamisest ja sellest uuest lähenemisest, et mis seal siis erinevat on ja miks see uus on parem kui vana.
ja ka põgusalt, kui jõuan teiste riikide kogemustest ja siis mis on siis meie enda ravijuhise soovitused. Renna tegelikult põgusalt näitas ka juba seda ajalugu, et alguses ju kantigi täis verd otse doonorilt patsiendile seal samas voodi juures ja suurem areng toimus maailmasõdade ajal, kus oli selge, et seda doonorit sinna patsiendi lähedale nii lihtne viia polnud, et oli vaja hakata kasutama erinevaid säilituslahuseid, mis hoiaksid seda verd pikemalt nii-öelda kasutamiskõlbulikuna. Ja kasutatigi alguses tsitraat antikoagulanti. Ja siis 70-ndatel hakkas toimuma üleminek komponentteraapiale. Et oluliseks põhjuseks oli ka see viiruse epideemiad, mis tekitas vajaduse kindlasti seda doonorverd enne ülekandmist testida. Aga et kui me praeguseks oleme harjunud, et täisvere kehtivusaeg on 24 tundi, et ei pruukinud need viiruse uuringute vastused ka nii kiiresti saabuda. Et oli vajalik need jagada see täisveri siis komponentideks ja sellega pikendada siis tema kasutusaega. Ja aastakümneid ravitigi siis hemorraagilis šokki eritrotsüütide ja väga rohke siis kristalloidide ja kolloidide ülekandega. Aga käesolev sajand tõi siis jälle sellise tasakaalustatuma transfusioonistrateegia, et kus siis kasutati või hakati taas kasutama kõike kolme verekomponenti vahekorrast, mis nii-öelda taastas jälle selle just kui täisvere koostise. Et nii erütrotsüüdi, plasma kui trombotsüüdi jälle võimalikult sarnaselt täisvere koostisele. Ja kõik sellised arengud on kuigi palju saavad alguse ikkagi militaarmeditsiinist, kuna seal ollakse nagu julgemad katsetama uute asjadega ja kui seal läheb kõik hästi, siis julgetakse neid muudatusi sisse viia ka tavameditsiini. Ja väga oluliseks eelduseks selle täisvere juurde naasmisel oli uuringute tulemused, mis tõestasid, et trombotsüütide funksioonivõime säilub külmas säilitamisel. Et me saame küll tänaseks öelda, et tõepoolest, et sellisele tavapärasele näiteks kasvaja haigele, kellel ongi lihtsalt madalad trombotsüütide väärtused, kõik ülejäänud veranäitajad on korras, et neile ikkagi peaks ülekandma tuatemperatuuril säilitatud, loksutatud trombotsüüt, et siis nende nii-öelda ringes püsimise aeg on kõige nii-öelda pikem. Aga traumasituatsioonis ägeda verejooksuga patsiendil, me ei tahagi saavutada seda väga pikka trombotsüüdi viibimiste ringes, vaid me tahame lahendada selle ägeda situatsiooni, et külmas säilitatud trombotsüüt moodustab seda trombi kiiremini, aga tema eluigaga seal ringes on lühem aegne, aga see ei ole nagu probleemiks. Ja uue lähenemisele andis ka eelduse, et otsustati, et madala tiitriga anti A ja anti B nullgruppi doonorite veri sobiks kõikidele patsientidele ülekandeks. Ma sellest kohe räägin ka lähemalt, et mille tiitrit me seal vaatame. Ja kindel on see, et mida kiiremini seda täisverd patsientile anda ägeda verejooksu seisundis, seda parema lõpptulemuse see annab. Aga see ongi selge, et kui me väga kiires situatsioonis me üldjuhul ei teagi selle patsiendi enda veregruppi ja see, mida me kasutada saame, ongi nullgrupp, mis võiks siis olla universaalne. Et tavapärane universaalne erütrotsüüt, mida kasutada kõik teavad, on nullgrupp ja universaalne plasma, mida kõigile kasutada, on AB-grupp. Aga kui me räägime nullgruppi täisverest, siis on seal täisveres koos nii null erütrotsüüt kui null plasma. Ja kui me et siis see null plasma tegelikult nagu ei sobiks teistele
patsientidele ülekandmiseks, teiste vere AB0 gruppiga patsientidele. Et sealt tulebki vajadus selle tiitri määramiseks. Et miks see null erütrotsüüt on universaalne, on sellepärast, et tal ei ole rakku pinnal ei A ega B antigeene, mis võiks reageerida siin teisele gruppile ülekandes erinevate antikehadega. Ja null gruppi plasmas olevate A ja B antikehade tiitrit määrates me saame valida sellised nullgruppi doonorid, kellel see tiiter on väga madal ja päris suured uuringud on näidanud, et kui valida sellised doonorid, siis nende veri on tegelikult ohutu ja ei põhjusta hemolüüsi ka sel juhul, kui me siin kanname üle näiteks seda nullplasmat B-gruppiga isikule, kellel on endal B-antigeen olemas ja puutub kokku selle B-antikehaga, et siis need tegelikult ei anna sellist väljendunud hemolüüsi. Et juba päris palju aastaid meie eriala konverentsidel on jälle uuesti teemad, et täisveri, see tuleb tagasi ja see on väga huvitav uus alternatiiv komponentteraapiale, et eks ta nii ole, et päris paljud sellised uued asjad ongi hästi unustatud vanad. Seda kasutatakse ka lühendina, sellise ingliskeelse lühendina mujal kirjanduses, et madala tiitri nullgruppi täisveri. Et mis see siis on, et seal valitakse doonorid nullgruppiga, kes on siis madala anti A ja anti B tiitriga seal plasmas ja ka üldjuhul kell negatiivsed. Ja nende veri kogutakse sellistesse spetsiaalsetesse kottidesse, mis sisaldavad spetsiaalseid filtreid, mis võimaldavad eemaldada meil seal kotist leukotsüüte, mida me ei taha patsientile üle kanda. Sest leukotsüütide ülekandega on seotud mitmed ülekandereaktsioonid, alates palaviku reaktsioonist kuni ka mitmed haigustekitajate ülekandega. Ja, aga samas see filter siis säilitab trombotsüüte seal kotis. Ja kui see veri läheb väga värskelt kasutusse, siis see ka kiiritatakse, see kiiritus mõjutab just nimelt neid jääk leukotsüüte seal, et need ei oleks eluvõimelised. Ja vastavalt siis ka märgistatakse need kotid, et noh, kuidas keegi on otsustanud, kas madal tiiter või kõrge tiiter, et pigem me oleme eelistanud, et seal ongi siis see madala tiitri märge peal. Ja säilitatakse seda külmiku temperatuuril ja kui praegu kättesaadav täisveri on säiluvusaega 24 tundi, siis sellisel töödeldud madala tiitriga täisvere säiluvusajaks erinevates riikides on 14-21 päeva, sõltuvalt kuidas see protseduur on siis valideeritud. Ja näidustus ongi tal siis massiivne vere kaotus ja just eriti hea on see, kui ta kasutada ka nii-öelda haigla välistes tingimustes, kus me kindlasti patsiendi enda veregruppi ei tea ja noh, sobikski just nimelt see nullgrupp, mis sobib siis kõigile. Veel korraks võrdluseks paketid, et tuua nagu välja selle noh, nii-öelda täisvere eelist komponentide vastu, et on näiteks kogused, et kui me võtame näiteks 4 doosi täisverd, et kui paljude doonoritega see patsient seal kokku puutub, et siin selles ühes kotis on koos siis nii erütrotsüüdid, plasma kui trombotsüüdid ja need ongi 4 erinevalt doonorilt. Aga kui me võtame paketti, kuhu on pandud näiteks 6 doosi erütrotsüüte, 6 doosi värsket külmutatud plasmat, plus veel 2 doosi, kas siis 4 või 5 pahvikõud trombotsüüte, siis kogus on juba 6 plus 6 kuni 10 veel lisaks doonorit. Et see on väga palju rohkem erinevat nii-öelda kokkupuudet võõram materjaliga. Lisaks seal igas kotis olev veel säilituslahuse maht, et mida suurem on see tsitraadi kogus, mida me seal patsientile üle kanname, seda noh, halvem on tal ka see hüübimissüsteemi nii-öelda toimimise takamine. Ja lisaks veel ka transporti ja
nii-öelda ülekandmise reeglid. Et näiteks värske külmutatud plasma, mis vajab eelnevalt sulatamist, trombotsüüdid, mis vajavad toatemperatuuri tagamist, loksutamist, aga siin on kõik komponentid täpselt samadel tingimustel külmas temperatuuris ja toimivad nagu sama hästi. Et siis... Kõiki neid vereosised säilitatakse ja transportitakse samadel tingimustel ja see annab ka tehniliselt sellise kiirema ja lihtsama kõigi vereosiste koos manustamise. Et me anname summaarselt vähem vedelikku patsiendile ja sellega ka vähendame seda vedeliku ülekoormuse tekke ohtu ja ka vähendame seda tsitraadi nii-öelda hulka, mida me patsiendi üle kanname. Ja ka lisaks trombotsüütide külmikus säilitatuna kiirem trombi moodustamise võime, mis verejooksu puhul on päris oluline. Ja nad on siis filtreeritud, mis on siis erinevus praegusest täisverest, kui te küsite seda oma verekeskusest. Ja nad on vähendatud traali ohuga, kuna me tagame selle doonorite valikuga, et kui võtta praegune täisveri, siis me ei pruugi teada, et kas ta on pärit naisdoonorilt või meesdoonorilt, kuna ta ei ole eraldi nii-öelda selekteeritud või märgistatud. Et, aga sellise madala tiitri puhul seda kindlasti on võimalik teha. Ja madal tiiter siis võimaldab seda tõesti kasutada kõikide AB0 veregruppide puhul. Ja valdavalt ongi siis nullgrupi meesdoonorid, keda selle toote tootmisel kasutatakse ja riigiti on erinevalt otsustatud, et kas selleks kasutatakse siis null negatiivseid doonoreid või null positiivseid doonoreid. Et näiteks meie naaberriigis Soomes on otsustatud kasutada ainult null positiivseid, et siis kuna see null negatiivne on nii defitsiit, et hoida seda siis ainult nendele patsientidele, kes ise on null negatiivsed. Et kuna on ka ette näha, et võib-olla kõik need madala tiitri nullid ei lähe siis nii-öelda reaalsesse kasutusse, vaid seal võib tekkida ka nii-öelda see valmisoleku kogus, mis võib-olla läheb osaliselt akteerimisse. Nii. Et siit on ühest artiklist ka tehtud selline kokkuvõtte. Mark Jaseri poolt, kes on üldse väga suur eestkõneleja sellel uuendatud nii-öelda täisvere kasutamisel. Ta on pidanud sellel teemal väga palju erinevaid loenguid ja ka meie Eesti kolleegidele on ta veel eraldi nii-öelda loenguid pakkunud ja nõustanud ja julgustanud selle teemaga edasi liikuma. Ja tegi ta siis ka küsitluse 27 riigist, kus need madala tiitri nulli programmid on juba kasutusel. Väga paljud kasutavadki seda ainult trauma puhul ja noh, kasutavadki seda nii-öelda limiteeritud hulgas just selle kõige esimeses selle patsiendi käsitluse etappis, et kus nii-öelda tagada tema enda see hüübimissüsteemi toimimine. Ja andis ta ka soovitusi selle madala tiitri nii-öelda väärtuse leidmiseks ja siit uuringutest on ka näha, et see säilivusaeg on erinevates riikides erinev. Ja väga paljud ka akteerivad need kasutamata jäänud doosid, et seal edasi ei toodeta teisi tooteid. Ja kõikides riikides ka pärast ei tehta neid patsiendi nii-öelda hemolüüsi hindamist. Üldjuhul suured, päris mahukad uuringud on näidanud, et ega seal ei, kui see nii-öelda tiiter on eelnevalt hinnatud, et siis seda hemolüüsi seal ei kaasne. Nii, ja meie soovitus. Et ägeda verejooksuga patsiendil, kellele on näidustatud massiivne transfusioon, kaaluda selle madala tiitriga anti A, anti B nullgruppi täisvere ülekande kasutamist. Et see soovitus on nõrk positiivne soovitus ja küllalt madala tõendatuse astmega,
nagu eelmises selles sessioonis ka räägiti, et selles ei tasu suhtuda, et see oleks halb soovitus, et pigem see on nagu väga hea soovitus. Viimase 10 aasta jooksul on selle toote kohta väga palju erinevaid uuringuid tehtud ja tehakse kindlasti veel, et aga miks ta selline nõrk soovitus on, pigem see, et tõenäoliselt ei saada olema igas väikeses haiglas kättesaadav. Et seal peab kaaluma seda tõenäosust, et kui suur on tõenäosus, et selline ägeda verejooksuga patsient üldse sellisesse haiglasse satub, kas on mõtet hoida seal sellist erakorralist varu. Ja veel põgusalt, et kui kaugel me Eestis selle tootega siis oleme, et hetkel ta veel lõpuni valmis ei ole, meil on leitud need sobivad tiitrite vahemikud, see tiitrimine on valideeritud, automatiseeritud, aga käib siis nii-öelda, et ettevalmistus toote enda valideerimisele, et need spetsiaalsed filtritega kotid, et ja kui kaua meil see veri nii-öelda säilub kasutamiskõlbulikusena, et seal kotis endas hemolüüsi ei tekiks. Ja ma usun, et me aasta teisel poolel oleme valmis ka nii-öelda piloot projektiga oma haiglas alustama patsientidel. See on siis minu poolt ka põgusad kõik. Aitäh. Teil on nüüd viimane võimalus küsimusi küsida. Aitäh teile vastupidavuse eest, et me üle läksime. Aitäh esinejatele ja aitäh konverentsi korraldajatele, et meil oli võimalus te esitada. Ja siis ma kutsun teid üles kõiki ravijuhendid koostamisel osalema. Aitäh teile ilusad koduteed.